Juhaida Bahasa Makassar, dan Lesta Ratnasari Barito Putra. PSM Makassar versus Barito Putra. Saya bersama Ardan akan memantau pertandingan di babak kedua yang akan segera dimulai. Jangan lupa saksikan pertandingan PSM Makassar versus Barito Putra di babak kedua. Saksikan, guys. Come on, guys. Tetap sabar. Pasti datang. Kau pasti bisa.